Psaume 125. Ceux qui ont confiance dans le Seigneur sont comme le mont Sion qui sera toujours là, inébranlable. Jérusalem est entourée de montagnes, le Seigneur entoure aussi son peuple, c'est vrai aujourd'hui, ce le sera toujours. Un gouvernement indigne ne pourra pas se maintenir sur la patrie des fidèles. Autrement, ceux-ci seraient tentés de prendre part au mal. Seigneur, montre-toi bon pour ceux que tu trouves bons, pour les hommes au cœur droit. Quant à ceux qui suivent des voies tortueuses, tu devrais les balayer, Seigneur, avec ceux qui font le malheur des autres. Psaume 130. Du fond de la détresse, je t'appelle au secours, Seigneur. Écoute mon appel, sois attentif quand je te supplie. Si tu voulais épier nos fautes, Seigneur, qui pourrait survivre? Mais c'est toi qui disposes du pardon, c'est pourquoi tu dois être respecté. De toute mon âme, je compte sur le Seigneur et j'attends ce qu'il va dire. Je compte sur le Seigneur plus qu'un soldat de garde n'attend le matin. Oui, plus qu'un soldat de garde n'attend le matin. Peuple d'Israël, compte sur le Seigneur car il est bon. Il a 1000 moyens de te délivrer. C'est lui qui te délivrera de toutes tes fautes. Marc 4, versets 35 à 41. Jésus apaise une tempête. Le soir de ce même jour, Jésus dit à ses disciples, « Passons de l'autre côté du lac. » Ils quittèrent donc la foule. Les disciples emmenèrent Jésus dans la barque où il se trouvait encore. D'autres barques étaient près de lui, et voilà qu'un vent violent se mit à souffler. Les vagues se jetaient dans la barque à tel point que déjà elle se remplissait d'eau. Jésus, à l'arrière du bateau, dormait, la tête appuyée sur un coussin. Ses disciples le réveillèrent alors en criant, « Maître, nous allons mourir, cela ne te fait donc rien ?» Jésus, réveillé, menaça le vent et dit à l'eau du lac, « Silence, calme-toi. » Alors le vent tomba et il y eut un grand calme. Puis Jésus dit aux disciples, « Pourquoi avez-vous si peur? N'avez-vous pas encore confiance? » Mais ils éprouvèrent une grande frayeur et ils se dirent les uns aux autres, « Qui est donc cet homme pour que même le vent et les flots lui obéissent? » Verset biblique d'encouragement. 1 Jean 4, versets 8 et 16. Celui qui n'aime pas ne connaît pas Dieu, car Dieu est amour. Dieu est amour, celui qui demeure dans l'amour demeure uni à Dieu et Dieu demeure en lui. Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous un Dieu qui sauve. Lui, le Seigneur, dispose des moyens de nous faire échapper à la mort. Jean 14, verset 27. C'est la paix que je vous laisse, c'est ma paix que je vous donne. Je ne vous la donne pas à la manière du monde. Ne soyez pas inquiets, ne soyez pas effrayés.
2 Corinthiens 13, verset 11. Et maintenant, frères, adieu. Tendez à la perfection, encouragez-vous les uns les autres, mettez-vous d'accord, vivez en paix, et le Dieu d'amour et de paix sera avec vous. 2 Thessaloniciens 2, verset 3. Mais le Seigneur est fidèle, il vous fortifiera et vous gardera du mauvais. Éphésiens 3, verset 12. Dans l'union avec le Christ et par notre foi en lui, nous avons la liberté de nous présenter devant Dieu avec une pleine confiance. Romains 8, versets 37 à 39. Mais en tout cela, nous remportons la plus complète victoire par celui qui nous a aimés. Oui, j'ai la certitude que rien ne peut nous séparer de son amour, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni d'autres autorités ou puissances célestes. Ni le présent, ni l'avenir, ni les forces d'en haut, ni celles d'en bas, ni aucune autre chose créée, rien ne pourra jamais nous séparer de l'amour que Dieu nous a manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 5, verset 8. Mais Dieu nous a prouvé à quel point il nous aime. Le Christ est mort pour nous alors que nous étions encore pécheurs. Romains 8, verset 31. Que dirons-nous de plus? Si Dieu est pour nous, qui peut être contre nous? « 1 Corinthiens 1, verset 9. Dieu lui-même vous a appelé à vivre dans l'union avec son Fils Jésus-Christ, notre Seigneur. Il est fidèle à ses promesses. 1 Corinthiens 10, verset 13. Les tentations que vous avez connues ont toutes été de celles qui se présentent normalement aux hommes. Dieu est fidèle à ses promesses et il ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais au moment où surviendra la tentation, il vous donnera la force de la supporter et ainsi le moyen d'en sortir. Psaume 4, verset 9. Aussitôt couché, je peux m'endormir en paix, car toi, Seigneur, toi seul, tu me fais vivre en sécurité. Psaume 147, verset 14. Dans ton territoire, il assure ton bien-être, il te donne en suffisance le meilleur blé. Psaume 115, verset 11. Vous les nouveaux fidèles, faites confiance au Seigneur, c'est lui leur secours et leur bouclier. Psaume 46, verset 2. Dieu est pour nous un abri sûr, un secours toujours prêt dans la détresse. Psaume 100, verset 3. Oui, le Seigneur est bon et son amour n'a pas de fin. De siècle en siècle, il reste fidèle. Psaume 18, verset 37. Grâce à toi, je cours plus vite sans faire de faux pas. Ma prière. Mon Dieu, sois mon pilier,
Auprès de toi, je suis tranquille. C'est en toi qu'est l'espérance, la paix et la vie. Que ta paix m'inonde et calme ma peur. Merci Seigneur de m'aimer tel que je suis. Apprends-moi à me confier en toi, que ma confiance en toi soit inébranlable. Du haut de ton trône dans les cieux, tu me dis, sois courageux, courageuse et fort, forte. Je viens à ton secours. Je n'arrive jamais trop tard. Tu es mon enfant, je ne t'oublie pas. N'aie pas peur, car je suis le maître du temps et des circonstances. Ta main droite tient sa promesse. Ton engagement pour moi est sans faille. Tu as 1000 moyens de me délivrer. Quiconque croit en toi ne sera jamais déçu, et quiconque fait appel à toi sera sauvé. Que je sois assuré que tu es toujours prêt à me tenir la main. Ta promesse est certaine. Ce que tu déclares se réalise certainement et complètement sur la terre pour tous les humains. Béni sois-tu, toi qui vis à jamais dans les cieux. Merci pour tous les bienfaits que tu réalises en ma faveur. Je te prie au nom de ton Fils Jésus. Amen. Compte sur la bonté du Seigneur, chante en son honneur pour tout ce qu'il fait en ta faveur.